Vuê o ai decidût di inventâmi un altri zûc. Anzit, no propit di inventâmal, ma di fâlu cu lis mês manutis. Sì, va ben, tu puedis judâmi, ma ti prei, viôt di no fâ dams cun chês çatis, eh? Viodìn ce che o pues creâ. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Oh, ve ca che o ai cjatade la mê scjate de creativitât e de fantasie. Vuê o pensi che o prontarai alc cun ce che o ai in cjase. Mandi Daria. Ancje jo o ai la scjate de creativitât. Dentri o ai dut ce che mi covente par disegnâ, taiâ, incolâ, piturâ. Maman, Giada. Mandi Giada. Sigûr, la scjate de creativitât e je une vore utile. Cui di vualtris fruts le à in cjase? Ben, cumò viodìn ce che o pues fâ. O prontarai il zûc di trie. Fasìnlu insiemi. Ce che nus covente: contignidôrs di cjarte par fâ i muffin, curdele biadesive, penarei, une tace, fuarpis cu la ponte taronde, doi cartoncins di cjarte di doi colôrs diferents, ancje za doprâts par daûr. Curdele adesive. Tachìn cul nestri zûc. Clamait ancje la mame e il papà par fâlu cun lôr. Scomencìn fasint 10 cerclis intai doi cartoncins colorâts, cinc di une bande e cinc da chê altre. Cinc intun sfuei e cinc ta chel altri. Cinc. Fasìn un disen ta chescj cerclis. Jo ju personalizarai cun cualchi curisin. Cumò taiait i 10 cerclis. Ve ca il nestri lavôr. No, no, fruts, dal sigûr nol è ancjemò finît. Cumò, anìn indevant. Pleìn i nestris cerclis par dâ une base par che a stedin sù bessôi. Cussì. Cumò metêt un tic di curdele biadesive tal fonts dai contignidôrs di muffin. Cussì. Cumò Tacait i cerclis tal fonts dai contignidôrs dai muffin. Cussì. Cumò o vin cinc cerclis di colôr narançon e cinc cerclis di colôr ros. Cussì i zuiadôrs a varan doi colôrs diferents. Se par câs a cjase o vês un plat di cjarte di chei pes tortis, dopraitlu come base pal vuestri zûc. Sul plat di cjarte tacait l'adesîf, fasêt dôs riis in verticâl e dôs riis in orizontâl. Velu ca, il nestri zûc di trie al è pront. Fasìn une partide insiemi. Cumò o scomenci jo cul cercli colôr narançon e lu met ca. Cumò al tocje a vualtris fruts. Ah, vualtris il ros lu metês achì? Mi tocje a mi cul narançon e lu met ca. Al tocje a vualtris. Ah, lu metês alì. Jo o pensi di metilu ca. Al tocje a vualtris fruts. Oh, no, brâfs! O vês vint! Se o fasês il vuestri zûc di trie a cjase, mandaitmi une fotografie al numar di Maman, cussì lu mostrarìn in trasmission. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Sêso bogns di cjatâ in 10 seconts lis trê diferencis tra lis dôs imagjins? Lis trê diferencis a son il colôr de ghitare. Te prime imagjin e je rose, te seconde e je verde. Il colôr dal cjalçut de frute, te prime imagjin al è blu, te seconde al è ros. E te seconde imagjin e je la aste dal microfon. Lis veviso cjatadis dutis? Brâfs! Un, doi, trê. La fortune e je cun me. Cuatri, cinc, sîs. A rivaran i miei amîs. Siet, vot, nûf. Se al è biel o se al plûf. Din, don, dan. Us al dîs fruts par furlan. O zuarìn in chest mês cu lis lenghis e cul inglês. Mandi fruts! Achì a son i miei amîs Max e Leo. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria. Vuê o sin al supermarcjât. Intant che o fasìn la spese, o imparìn i nons di pomis e verduris par inglês. Prime di scomençâ, dînus cui che al è te nestre liste. Miluçs. Apples. Bananis. Bananas. Carotis. Carrots. Cudumars. Cucumbers. Bon, pronts. Ah, ce disêso se o cjolìn ancje un pôc di tomâts? Tomatoes. Potatoes. Lin a fâ la spese? Let's go shopping. Where are the apples? Velis ca! Where are the bananas? Just. And the carrots? Good job. Where are the cucumbers? Brâfs. Dulà sono i tomâts? Good job. E no sta dismenteâ li patatis. Where are the potatoes? Brâfs. Vêso finît di fâ la spese? Sì, o vin cjolt dut. Lino a fâ di mirinde a cjase? Yes, let's have a snack. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di presentâus da lis besteutis propite bielis. Chi o 'nd ai une, ma viodìn trops che a son. Vignît cun me. Une, dôs, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Lis besteutis a son une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis, e propite une a scomence cun un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che a conte chiste filaine cu la sô ghitare. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Saveiso contâ? Contìn insiemi. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Maman, fruts! Brave Nicole, propite brave. Ma viodìn cumò il nestri DJ Tubet ce che al cumbine cul so rap. E benvignûts a chiste gnove pontade di Sache Burache, chi te aghe, tal Cornap, scolte ca. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. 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 Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, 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 DJ Tubet, il re dal rap. Par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn la prossime volte, une bussade di Martina. Mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Dame. Ors, vûstu fâ une partide a dame? No sai zuiâ, mi insegnistu tu? Sigûr, viodistu, cussì si mangjin lis pedinis. Al è dome un mût di dî. Poleâr vert. Ce bielis rosis, Stele! A son i garofui, i ciclamins e ancje i tulipans. Al è il risultât di tant lavôr e passion. Achì nus covente il poleâr vert. Poleâr vert? Ma se lis bês mans a son colôr di rose! Ma no, al è un mût di dî. Di bon, mi stavi preocupant. Vigji, tu sês propit un campion a zuiâ di trie. No varès mai pensât che tu fossis cussì bravonon. Sì, va ben. E je propit une biele idee. Prossime volte o fasarìn un zûc di trie cul to music e cu la mê muse. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan.